Si tu penses aimer l'horreur, attends qu'elle arrive à toi. Le ciel est d'un bleu immaculé au-dessus d'Hiroshima, en cette belle matinée d'été. Madame Sasaki observe sa jeune fille Sadako jouer dans son jardin. Et puis, c'est comme si le soleil explosait. Une lumière extrêmement vive provenant de l'horizon avale les rues de la ville entière si vite qu'en une fraction de seconde, c'est le noir complet. La femme parvient péniblement à s'extraire des décombres comme un mort-vivant et trouve Sadako qu'elle dégage aussi des gravats. L'enfer est arrivé sur Terre. Ou bien peut-être est-ce un simple rêve, car aussi étonnant que cela puisse paraître, aucune des deux ne semble blessée. Sasaki relève les yeux et remarque que tout le monde a disparu, que les bâtiments n'existent plus, que seule la poussière a pris possession des environs. Puis à y mieux regarder, elle remarque un homme se dégager difficilement d'une maison effondrée. L'inconnu se lève et finit par tenir en équilibre sur ses deux jambes, après quoi il se met à marcher comme il le peut. Aucun son ne sort de sa bouche, il n'appelle pas à l'aide, ne crie pas, ne semble pas conscient du monde qui l'entoure, comme si cet univers cauchemardesque était le sien. Madame Sasaki, encore incapable d'intégrer ce qui lui arrive, observe cet homme courir, et ne peut s'empêcher de remarquer qu'un son résonne au rythme de ses pas. Un bruyant cliquetis, comme s'il portait des claquettes de dents s'enfuyant sans un mot le lieu de l'apocalypse. C'est à n'y rien comprendre. Et plus il s'approche, plus elle l'observe, plus elle réalise que l'homme ne porte pas de chaussures. C'est à cet instant qu'elle remarque qu'à la place des pieds, deux plaies béantes laissent apparaître ses os. Et alors qu'il met une jambe devant l'autre, ses os en sang se brisent en frappant le pavé, sans qu'il ne paraisse rien ressentir. L'œil hagard, il passe devant Sasaki, interdite devant ce spectacle. Puis le danseur de claquettes s'éloigne, jusqu'à disparaître dans un nuage de fumée, emportant avec lui l'horrible musique de ses os fracturés.